Carla atas Davin. Nah, kali ini aku akan membuat cute squishy tag. Aku lupa namanya siapa. Pada kamar sangat juga nggak suka. Nah, aku kelihatan makan apa aku makannya. Pertanyaan pertama yaitu squishy yang cute. Aku ada banyak sih, tapi saat aku ambil salah satu, kalian pasti tahu. Tapi ini kalian cute. Ini karena dia itu kayak odol, tapi dia pakai kacamata dan ada pipinya merah gitu dan cute. Dan di sini ada kawan-kawan. Dan next pertanyaan yang kedua yaitu mini squish yang cute. Bentar ya, aku mau cari dulu. Aku ini tuh maaf ya. Menurut aku ini mini. Menurut aku aja ya. Kalau menurut kalian sih nggak tahu. Dia tuh cute karena dia kayak megang boneka dan wajahnya tuh cute. Dan next pertanyaan yang ketiga yaitu animal squishy cute. Animal. Ini lagi karena ini kan Rilakkuma atau bear. Ada bear. Tapi aku punya yang warna putih, bukan warna yang putih. Aku squish keras karena dia oke. Oke, next pertanyaan yang keempat yaitu colorful squishy cute. Ini namanya Hanky Island Donut. Dia itu super cute. Dia kayak colorful, kita coba warna biru, hijau, kuning, pink, hitam, putih, dan coklat. Dan next pertanyaan yang ke-5. Squishy yang gak slow tapi cute. Ini tuh Rilakkuma, dia tuh nggak slow gitu, yang nggak terlalu slow. Dia tuh cute. Pertanyaan yang ke-6 yaitu ya squishy yang kamu favoritin di YouTube cute. Pilih ini karena ini kado ulta dari mama aku. Karena ya nggak ulta sih kak, dikasih gitu. Karena aku pas semester atau ujian itu aku dapat ranking ya memuaskan. Nah, aku dibeliin squishy ini sama mama aku. Harganya lumayan mahal sih untuk aku ya. Next pertanyaan yang ke-7 atau yang terakhir yaitu yang squishy bread yang kamu suka kak. Kak steak bread atau ya gitu lah. Aku pilih ini sekarang. Ini mini bread, ini udah kotor ya.
nggak terlalu sih. Ini di crack. Mau jadi dua. Aku crack dulu guys. Karena aku nggak terlalu. Ya suka sih. Ini hard, tapi aku suka. Sponsnya itu putih banget gitu. Oke guys, sampai sini dulu aja videoku. Jangan lupa di like, comment, and subscribe. Cara subscribe-nya yaitu kalian klik tombol merah yang ada tulisannya subscribe atau langganan. Kalian klik sampai warnanya abu-abu dan jangan lupa di like juga. Bye.